Na veitikina kece sara e tiki karua, na mania sa na koma nuaka. Na noqu vakavinavinaka vua na Tamaqu, kau vakavoria tu na bula ena veiveivakaka. Bula sautu e qarava ena noda yasana me ra vuli noda kawa ni mataka. Au na tabu vakasotani colata na ivua dina ni noqu vanua. Au na dau cicivaka ena veigauna, au na cola, au na tabu vakasuka. Era sere na veika bula era sa tukuna, ni oqo na noqu vanua, meu bula meu kana kina, veiqela na veilokai tua, na qeda veivuqa, meu yadravaka, meu cakacakataka. Na sasalu mai Caravi, na ika mai Takali, na ivakavaka soli wale, rokovi soli mai cake, sautu dina na vanua, kei na veimataqali, na kauwai e rui tagitagi ka dina. Au na tabu vakasuka ni colata, na ivua dina ni noqu vanua. Au na dau cicivaka ena veigauna, au na cola, au na tabu vakasuka. Au na tabu vakasuka ni colata, na ivua dina ni noqu vanua. Au na dau cicivaka ena veigauna, au na cola, au na tabu vakasuka. E totoka vakaoti na domodra na matasere Rogorogo Vinaka oya, ena nodra lagata tiko na sere ni vanua vakaturaga o Macuata, Siga Damu a Vanua. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na turaga, na marama ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakauasivi vei kemuni ragone. Qo tale dua tale na noda tukuni ena Siga Tabu nikua. Na lekaleka wale ga na noda veitalanoa nikua, eda na gade sara tiko ena yanuyanu o, o cei nanuma? O cei nanuma na yanuyanu eda na gade kina nikua? Au sa kaya tiko mai na macawa sa oti. E? Vei kemuni ragone, laveliga kevaka o kila. Na yanuyanu cava eda na gade kina nikua? Laveliga sara i cake. Io, tukuna mai. Tukuna sara i cake. O cei? Donu vinaka, e? Na yanuyanu totoka o Cikobia, e? Cikobia Macuata, e? Nanuma tiko ra gone, e rua tiko na Cikobia i Viti, e? Dua na Cikobia i ra, ena yasana vakaturaga o Macuata, koya na vuna eda lagata tiko kina na sere totoka ni vanua vakaturaga o Caumatalevu, Siga Damuavanua. Na karua tale ni Cikobia e tiko mai vei? Dua kila? Dua kila na yasana cava mai Viti e tiko tale kina e dua tale na Cikobia? Laveliga? Laveliga ke o kila. Io, tukuna sara mai. Yasana cava i Viti tiko tale kina e dua tale na Cikobia? Io, vinaka, e? Cikobia i Lau. E, Cikobia i Lau. Ia, rua tiko na Cikobia, e? Dua na Cikobia mai Macuata, ko da na talanoa tiko kina nikua, kei na karua Cikobia i Lau. E, vakabula sara tiko vei ira kece na gone o ni vakarogo tiko mai nikua, o ni sema tiko vakadra ena vanua ruarua o Cikobia oqo, e? Cikobia i ra mai Macuata kei Cikobia i Lau ena yasana vakaturaga o Lau. Bula Sia, malo bula. E, vinaka, vinaka vakalevu ra gone na nomuni sema mai nikua ena noda gauna ni tukuni eda na gade tiko kina ena yanuyanu Cikobia i ra, oti eda takoso tale ga ki na yanuyanu o Naqelelevu. Dua tale na yanuyanu e ciri toka vaka oqo na icabecabe ni siga kei Cikobia. Dua na yanuyanu rairai vinaka. Laveliga ke ko sa rogoca oti na yanuyanu ya. Naqelelevu. Naqelelevu. E, laveliga? O, raica vinaka, raica sa na gone ra laveliga tiko. Laveliga ke o ka sema tiko mai qo i Taveuni. Ke o sema tiko qo mai Taveuni, laveliga mada. Vinaka, e? Kemuni sa rogoca dua na tikotiko tiko mai Taveuni, na yacana o Fatima. E, Fatima. E, kemuni kila tiko na koro o Fatima, ko ra tiko kina o ira na wekada ena gauna sara ga qo, era sema tiko ki na yanuyanu o Naqelelevu. Raica, nikua eda na raica tiko so na mape, mo ni raica na vanua era dui lako kina o ira na noda qase ena gauna makawa, e? Ra vodo na drua, ra soko ena wasawasa, e? Na vanua era soko kina ra lai yaco i Cikobia, oti mai Cikobia qai so na ilala era qai gole ki Naqelelevu. E, so tale ga era gole tale ga mai Laucala. E, era gole mai na yanuyanu o Laucala, era gole tale ga mai Naqelelevu. Da qai raica ya ra gone na bibi ni noda kila na noda italanoa makawa. E, o ira na tukada mai liu, mai liu, mai liu sara, era dau talanoataka tu na italanoa vaqo. Ka gona kina ra gone, na siga nikua eda na gade tu kina rua na yanuyanu oqo, meda kila kina na nodrau veiwekani. O Cikobia i ra vata kei Naqelelevu. E, vakabula sara tiko na vuvale nei Jone Tivikea, au kila ni vakarorogo tiko qo mai Serene. Bula vinaka Jone, vakabula tale tiko ga vei na vuvale na Maiono, mai Dunedin, mai Niusiladi, Aotearoa, Jekopi Maiono, dou bula vinaka, nuitaka dou bulabula vinaka tiko. Sega tale ga ni guileca kina na vuvale nei Marau Bole, vakarorogo tiko qo mai Okaladi. Bula vinaka tinai Te, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Vakabula tale tiko ga na vuvale nei Toloitara ena yanuyanu o Cikobia. Kevaka ena rogo yawa sara tiko beka na biau livaliva ni talanoa vei Doctor T ena yanuyanu o Cikobia, sa gole tiko ena vakabula vua na marama oqo, Toloitara. Kevaka me lakolako e so vei ira na wekana era vakarogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, ni qai vakadewataka vei Toloi na noqu iloloma. E? Okay, sa donu. Io, vakabula sara tiko vei kemuni kece, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai nikua, ena levu na ka eda na vulica tiko nikua. E? Me vakabibi sara tiko ga qo na yanuyanu o Cikobia. Ia, e vica na mape tiko qo vata kei au, au nanuma meu wasea yani vei keda, e talei vakalevu ni da raica na yanuyanu qo. Meda rai sara mada yani kina, meda raica e tiko mada i vei na yanuyanu qo o Cikobia. Qo? E, ni sa raica qo na yanuyanu qo o Cikobia? Io. Yanuyanu rairai totoka, e? Da vakabula sara tiko vei ira kece na gone era dra tiko vakacikobia, se ra vasu, se na tubudra beka me cikobia, sa gole sara tiko yani vei kemuni taucoko na vakabula ena bogi vinaka nikua. Qo na yanuyanu o Cikobia, au na raica toka qo, raica qo, laurai toka qo na community hall e Cikobia, qo e voleka toka beka na koronivuli, toka qo Vuninuku, ni bula, ni bula vinaka o Vuninuku, qo na koro, toka sara na moana qo i ra, Vuninuku vata kei Nalele. E va tiko na koro e tiko ena yanuyanu o Cikobia, ragone. Vei kemuni na gone ni Cikobia, dodonu mo ni sa kila tiko, va tiko na koro, e ruarua toka na moana qo, e ruarua toka e loma. Loma ni vanua qo, tiko kina o Nautovatu vata kei Vatulele. Nautovatu kei Vatulele. Koya e rua na koro, koro toka qo i ke Vuninuku, e rau dua ga na koro e tawasei rau tiko ga dua na ikeli. Vuninuku. Rau veitaravi toka ga Vuninuku vata kei Nalele. Ia, ni sa da qai takoso e loma ni vanua, raica qo rua na ulunivanua toka qo, toka sara ga qo na ulunivanua o Namasi. Qo dua na ulunivanua cere. E rauta tiko ni 111 na mita na balavu ni ulunivanua qo. Na ulunivanua o Namasi. Volekata sara toka ga, toka ena yasa ni koro qo Vuninuku, da rawa ni toka vaqo, da raica toka na yanuyanu cere levu qo. Ni da vodo tiko ena waqa mai Udu, Udu Point, me da vodo ena waqa, matai sara ga ni ka da raica ya, na ulunivanua o Namasi. Toka tale ga qo ragone, sa na sara qo i ra qo, tiko kina dua na yaca ni vanua qo o Caukaci. O Caukaci, na vanua kecekece qo era cule kece tu, sega ni dua na koro tiko kina. Ia dua ga na ka era laurai kina. Dua rawa ni kila, na cava mada e kilai tani kina o Cikobia? Dua vei kemuni e kila na cava e kilai tani kina o Cikobia? Dua na manumanu ko dau kaba tiko na niu. Dau kania ga o koya, dau kania ga o koya vakalevu na niu. E? Ni sa kila? E? Kila vei liga sara cake kevaka o kila na yaca ni manumanu qo. Na manumanu qo dau laukana tale ga. E? Raica qo na vanua kece, vanua qo dau levu kina na manumanu qo. Au sa bau kalougata sara ragone, niu bau vodo waqa, wavokiti sara na yanuyanu qo, keitou laki sobu dua na ucuna qo, keitou laki mapetaka eso na veivanua e delana qo, keitou qai takoso e sana dua. Keitou qai taubale lesu tale mai. Vakasamataka sara tiko ya ragone na yabaki 1998. Keitou a gade kina, keitou a nanuma ga me keitou gole ga na mataka lailai ragone, me keitou lai yaco i Caukaci, me totolo tale mai na neitou yaco mai ke, qai mani seva ragone. Keitou se veimama tu ga i loma ni yasa ni ulunivanua qo e Caukaci, sa gauna tale ni vasigalevu, keitou qai sega tu ni kauta na keitou kakana. Ka ga keitou sa qai cakava, keitou sa qai kana vara. Keitou kana vara. Keitou sa kila ni na waqa sa mai biuti keitou ga, sa cawiri lesu tale, sa lesu tale i Vuninuku. Keitou me keitou qai taubale mai ke vakadua sara i Vuninuku. Dua na tamani taubale sa keitou wale, ia sa totoka dina sara na yanuyanu totoka qo. Vei ira kece na gone ni Cikobia e dodonu mera cibi ena kena rairai vinaka na yanuyanu qo. Levu na vavalagi era sa vola, ira tale ga na wekada mai Futuna ragone. Yanuyanu o Futuna, eda na qai raica tiko na mape nikua. Da qai raica ni o ira mai Futuna era dau cavuta tale tiko ga na nodra itukutuku makawa baleta na yanuyanu qo o Cikobia. E? Ia qo na ka me vinaka meda raica na rairai vinaka ni mape qo, e? Oti qo da na qai raica tale so tale na mape matailalai kei na so na itaba, mo ni sarava ena vuku ni neitou a tu mai kea ena 1998. Laveliga, kevaka o se nanuma tiko na manumanu cava koya e dau kaba tu vei na vuniniu. Ko dau kaba na vuniniu, kania tale ga na vuniniu. Laveliga. Laveliga ke o kila na yaca ni manumanu ya. Laveliga sara cake, io. Tukuna mai. Vinaka, tukuna tale cake. Qori, vinaka, raica sa rogoca. Na ugavule. Na ugavule. So laveliga mada ke ko sa raica oti na ugavule. Laveliga ke ko sa raica na ugavule. E? Tiko kila na kena vavalagi. Dua vei kemuni kila na vavalagi ni ugavule? Laveliga. Ugavule. Cava na kena vavalagi? Vinaka, qori sara ga sa rogoca, e? Na coconut crab. Na vakaraitaka mada qo vei kemuni na kena itaba, meda sarava mada na manumanu. Na uga vule. Wow, raica mada qo. Raica mada qo na uga vule, raica qo na kena irairai. Coconut crab, qo vaka ga na qari, e sega ni so na vo ni qari eso ra, ko na qari beka mai Rewa, se so beka na qari mai Tailevu, era dau kania vakalevu na soso, ra bula na veidogodogo, e. Ia ko na uga vule qo ragone, ko sega ni kania na soso, ko e kana niu. Ko e kana niu. Raica qo. Vakasara toka na kena ibulibuli, qo na gauna sa buta kina. O ragone, na gauna au dau tu kina mai Cikobia, au sa dua ga na ka au taleitaka tu mo kania, ka uga vule. Ke kau mai na ika, ragone, au na kerekere vei iratou na taukei ni vale, au sa na tukuna ga, sega, au sa rauti au ga mo sa kana uga vule ga. Kana vinaka. Ia, dua ga na ka au via tukuna vei kemuni ragone, ena tiki ni gauna sara ga qo, e gadrevi kina vakalevu me kakua ni me ra vakamatei na uga vule, me ra biu tiko ga me yacova ni ra ka lelevu. Io, kila na vuna? Baleta na gauna sa yali kina na uga vule, e taura tiko e 80 na yabaki. Kemuni kila tiko ya na balavu ni bula ni dua na uga vule? E sa tautauvata ga ni dua na noda tua, se na noda pu, na yabaki ni bula kece. E? Ko gona kina kena ibalebale o keda meda kakua ni da taura vakaveitalia, se laukana vakaveitalia, me ra ka lelevu sara, baleta me rawa ni ra vakasucu vakalevu. E? E dua na ka bibi vei keda ragone, meda taqomaki ira na uga vule. Na veiyanuyanu era tiko kina na uga vule, sa biu tale ga dua na kena lawa vakamatanitu, me sa kakua ni dau vakayagataki vakaveitalia na uga vule. Me ra maroroi sara, me ra sa matua sara, me sa ka lelevu, me rawa ni laukana. Me kua ni sa ra ka lalai, sa lai vesu mai me lai laukana. Baleta e so dau volitaki so levu, rawa kina na sede, ia, kevaka e levu tiko ga na uga vule eda kauta, eda sega ni da maroroya na uga vule na cai, na cava na yaco? Sa na sega levu na uga vule me ra biu tu mai, me da qai kania o keda na kena vua. Io. Ya dua na ka bibi sara ga ragone, ni tiko vei keda me da kila. Ya sara ga na ka au vinakata mo wasea nikua, me baleti Cikobia, na bibi ni manumanu totoka qo na uga vule. Au kania vakalevu ena noqu a sa lako oti, au sa lesu mai vakatolu mai Cikobia. Vakabula sara tiko vei ira kece na veivuvale kece era veisusugi vei keitou na neitou a lai tiko voli kea. Marautaki na veikauwaitaki, na nodra maroroi keitou, nodra vakavaletaki keitou, na nodra vakani keitou, vagunuvi keitou tale ga. Vinaka, vinaka vakalevu na veikauwaitaki. Qo ragone, e dua na mape au a dau vakaraitaka tiko. Na macawa sa oti, eda gade tiko kina i Cakaudrove. Ia, na nikua eda na gade tiko qo i Cikobia, raica qo, Cikobia qo. O Cikobia qo ragone, o koya e qali i Macuata. Ni rogoca tiko na sere eda lagata, da rogoca oti ga qo, Siga Damuavanua, na sere kei Macuata. Macuata kecekece qo, koya na yasana kecekece qo. Tamani yasana vakatamera tale ga o Macuata, tiko qo Bua, tiko qo Macuata, sa qai tiko Cakaudrove. Ia, ni da raica na mape qo ragone, raica qo, Cikobia toka qo. Sa qai toka qo na yanuyanu o Ringold, Ringold Isles. O Ringold Isles qo, qo na vanua gona o na qele levu, koya eda na qai gade kina nikua. Na qele levu, levu sara tiko na veiyanuyanu tale, yanuyanu lala, era tu tale ga kina. Na yanuyanu o Vetaua, raica qo, toka qo na yanuyanu o Vetaua, duidui toka na kena volai ni yaca, Vetaua, tiko tale ga na yanuyanu o Nukubasaga, yanuyanu lala o Nukupereti, o Nukusemanu, qai kena yanuyanu levu taudua o na qele levu. O ira na turaga marama ni na qele levu, ko ira sa ra tiko qo i Wairiki ena koro o Fatima. Sa ra tiko kina qo. Vakabula sara tiko yani vei kemuni na sema tiko qo mai Taveuni, kevaka ni rogoca tiko mai na veitalanoa nikua, sa gole tiko yani na vakabula vei kemuni kece sara. Eda na qai gade i na qele levu. Ia, ragone, me baleti Macuata, tikina na yasana o Macuata, e 12 tiko na tikina. E 12 na tikina. Au na wilika yani na 12 na tikina. Ia, na tikina sara ga o Macuata, tikina o Mali, tikina o Dreketi, tikina o Cikobia, Namuka, Dogotuki, Audu, Sasa, Seaqaqa, Labasa, na Dogo vata kei Wailevu. Oya na 12 ragone na tikina ena yasana o Macuata. Dua vei ira na tikina o Cikobia. Koya na vuna eda na gade tiko kina e Cikobia ena siga nikua. Totoka vakaoti, e? Ia ragone, ena loma ni yasana vakaturaga o Macuata, e tiko kina e 112 na koro. E tamani wiliwili levu. E 112 na koro. Vei kemuni kece sara na gone o ni vakarogo tiko mai ena yasana vakaturaga o Macuata, au sa vakabula vinaka tiko yani vei kemuni kece. Ni bula, ni bula sia. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai nikua ena noda gade tiko qo ena yanuyanu o Vanua Levu ena loma ni rua na macawa sa oti. Nikua eda na gole sara i Macuata baleta ni da gade tiko i Cikobia, raica na mape qo, tiko mai kina o Cikobia. E? Matai ni Siga Tabu eda gade i Bua. E, na tikina o Bua. Oti, karua ni Siga Tabu na macawa sa oti, eda gade kina tikina o Cakaudrove. Ia nikua eda na gade sara tiko ena tikina o Cikobia. Eda qo, toka sara qo. Kalougata ni tiko levu na mape, so na mape qo ra mape makawa era vola tiko kina na yanuyanu o Cikobia. Eda qo na mape qo e volai sara ena 1939. E mape makawa toka na gauna vakoloni. E, na gauna vakoloni. Ni na rawa ni raica tiko ragone ni so na mape qo e volai toka vakaperitania, e. Sega ni vaka qo Rebi, with the volai tiko kina na ma. Veitale so na vanua qo, Kadavu, raica, dua tani toka na kena volavolai. O Beqa, e, baleta ni ra vola na kena ivolavolai me ganiti ira na vavalagi, e, ena nodra vola ena gauna ya. E, vakabula sara tiko yani vei kemuni taucoko sara, talei na noda mai sema vata nikua me baleta tiko na yanuyanu totoka oqo o Cikobia eda na gade tiko kina nikua. Qo tale ragone so tale na mape, au marautaka gone i vuqa na mape qo e tiko kina o Cikobia, baleta levu so na gauna o Cikobia vata kei Rotuma, vaka tale ga kina o Ono-i-Lau, dau levu na gauna sa sega ni laurai o ratou, e, baleta ni ratou sa rui yawa. Yawa ena vualiku, o Rotuma yawa sara, sa qai yawa sara o Ono-i-Lau. So na gauna sega sara ga ni laurai o Ono ena levu na mape. Ia, me vaka ni da gade tiko qo i Cikobia i ra, au nanuma meu vakaraitaka yani qo, qo dua na mape, vola na turaga o Professor Christoph Sand. E, Professor Christoph Sand, koya a liutaka na neitou lakolako e Cikobia ena yabaki 1998. Au a gole tale ga kina 1997, lako vakarua kina, au lako tale na 1998. 99 au sa sega ni gole, sa ratou gole ga na noqu lewe ni timi mai na Fiji Museum. Vakabula sara tiko vei ratou kece na lewe ni timi na Fiji Museum, vei Cipriano Nemani, na kena iliuliu, sega tale ga ni guileca kina o Ilia Nakoro kei Ratu Jone Naucabalavu. Keitou a gole vata kei Ratu Jone e Cikobia ena 1998. Qo ragone, raica qo, qo na ulunivanua o Namasi, raica qo. Ulunivanua o Namasi. Ia, tiko tale ga e dua na koro makawa, na yacana o Korotuku. Eda na qai sarava tiko nikua so na itaba, e. O Korotuku qo ragone dua na bai ni valu totoka. Koro makawa. Rairai vinaka na kena bai ni valu. Qo na nodra liga maqosa na noda qase mai Cikobia. Eda marautaka na nodra taqomaki ira ragone mai vei ira na meca. Era taroga, o cei mada ira na meca qo? E, o cei mada ira na meca qo? Kila ragone, dua sara ga vei ira na meca ko ra dau lako yani vakalevu i Viti, o ira na wekada mai Toga. E, dua na gauna era dau sasaga yani o ira me ra laki valu vata kei ira na qase na gauna makawa. Ena dua na baravi tale ga qo era a moku kina e dua na tamani lawalawa kai Toga. Sega ni dua e bula. Era vodo mai na nodra waqa na kalia, na nodra waqa mai Toga, e. Era vodo mai kina, qai ra sega ni kila ni ra rai toka mai o ira na taukei ni vanua e Cikobia. Qai ra moku mate kece na wekada mai Toga ena dua na baravi mai Cikobia. Qo so na koro makawa, o Naselala, dua tale ga na koro makawa o Nakasaga. E, na ulunivanua o Namasi toka qo. E, rauta toka ni 100, io, au a kaya e liu 111, e. Ia, na mita, ia, ko na kena ko e cere toka, 135 na mita. Sa qai toka qo Korotuku, o Caukaci ko na mua ni yanuyanu qo ko tiko kina ko na vanua ya ko levu kina na ugavule. Sega ni caka rawa ragone na ugavule na vanua ya. Ia, da rai tale mada qo dua na mape qo kei Cikobia, vosota ni sega soti sara ni matata, baleta ni sa mape makawa sara. Mape makawa sara. Au na qai tovolea meu na qai wasea yani qo na mape qo, e nodratou mape a vola na ratou mai na Australia National University. Mape makawa sara ka mapetaki beka na 1885. Dua toka na mape makawa sara toka, e? Ia, na neitou a gole tale ga i Cikobia, ragone, keitou a vola kina e dua na ivola. Na ivola oqo, o na ivola kei Cikobia i Ra. Qo, toka. E qo, qo na koro makawa au tukuna tiko, ruku ni koro, qo raica na kena bai vatu. Ia, dua na ka au via tukuna, ragone, vola toka qo na vosa vakaperitania, na trilingual. Trilingual. Au rawa ni kaya beka, qo beka na matai ni dua na ivola me volai ena tolu na vosa. Matai ni vola me volai ena tolu na vosa. Matai, ena vosa vakaperitania, na vosa vakavaranise, kei na vosa vakaviti. Vei kemuni na gone ni Cikobia, kevaka o ni vinakata me dua na nomuni lavelave, ni qai veitaratara ena Fiji Museum. Veitaratara na Fiji Museum, e volitaki tiko kina na ivola oqo, na ivola kei Cikobia i Ra. E volai sara tiko ga kina vakatolu. Ena tolu na vosa. Tiko kina kena itukutuku makawa. Na vosa vakaperitania, na vosa vakavaranise, kei na vosa vakaviti. Vosa ga vakabau. Talei ni tiko na ivola vaka oqo me ra vakayagataka o ira na gone ni Cikobia, ira na gone vasu ni Cikobia, se na nodra gone era tubudra mai Cikobia, me ra cibitaka na rairai vinaka ni vanua oqo o Cikobia. Ia, eda na sarasara sara mada yani ena so na itaba, qo gona na koro makawa o Rukunikoro. Da marautaka ena 1999, e ratou a gole kina na lewe ni timi mai na Fiji Museum, ragone, e ratou a qai laki vakasavasavataka na koro makawa oqo o Rukunikoro. Na koro makawa oqo o Rukunikoro. Ia na ka au taleitaka kina, baleti ira na wekada mai Cikobia, era sega soti sara ni ra galeleta me ra lako yani o ira na kaivalagi, mai na o ira na saravanua. O ira vinakata o ira, ragone, me ra vakasavasavataka na koro makawa oqo o Rukunikoro, baleta me ra nodra sarasara sara ga na gone ga ni Cikobia. Au sa bau taleitaka dina ya. E? Raica na itaba oqo, era taba toka qori na gone mai na koronivuli na Cikobia District School, ena 1999, era laki sarasara, me ra laki sarava na koro makawa oqo o Rukunikoro. Right? Marautaka vakalevu ni ratou veitaba na timi ni Fiji Museum, na qai raica oqo, na matai ni taba oqo e cake, era veitavi sara ga kina o ira na turaga mai na koro Nalele vata kei Vuninuku, ka ratou cakacaka vata kei iratou na lewe ni timi mai New Caledonia, mai Varanise, vaka tale ga kina mai na lewe ni timi mai na Fiji Museum, e? Da marautaka ni vakasavasavataki na koro makawa oqo, ragone, mo ni lai sarasara kina. Mo ni laki sarava e so na veika tukutuku makawa ena nodra talanoa tu o ira na noda qase ena gauna makawa. Ia oqo, ragone, e so na itukutuku au rawa ni kaya ni kumuni mai ena neitou a gole yani ki Cikobia ena 1997 kei na 1998 kei na 1999. Tolu na yabaki veitarataravi na neitou a gole tiko i Cikobia. Ena neitou tiko voli mai kea, keitou qai katoa na gone kina ni rua tiko na yavusa. Rua tiko na yavusa. Lavelini, kevaka o kila e dua na yaca ni yavusa. Kevaka o gone ni Cikobia, rawa ni tukuna mai? Rawa ni tukuna mai na matai ni yavusa? Rua tiko na yavusa mai Cikobia. Na kena imatai, tukuna mai cake. Qori, vinaka vakalevu, na yavusa o Navuratau. Yavusa o Navuratau. Na matai ni yavusa o Navuratau, e va tiko na nodratou mataqali. E va na mataqali. Matai ni mataqali o Nabua, karua o Nalele, katolu o Rara, kava o Ligau. Ya na va na mataqali e tiko ena yavusa o Navuratau. Vakabula sara tiko vei kemuni ragone, o ni sema tiko vakadra ena yavusa o Navuratau, ka o ni vakarorogo tiko mai ena siga vinaka nikua. Kevaka mo ni lakolako, e cala beka dua beka na ka au tukuna, ka sega beka ni matata, kere veivosoti sara tiko yani, e rawa tale ga ni o ni vakadodonutaki au mai. E? Kere tukuna mai, Doctor T, e cala na ka iko tukuna, dodonu me vaqo. Au na ciqoma. Baleta au tale ga au vuli kina. Au tale ga au vuli kina. Vinaka ragone, e a na va na mataqali ena yavusa o Navuratau. Ia ena so na neitou kumuni tukutuku makawa ena yavusa o Navuratau ragone, keitou qai raica gona kina e so na yaca ni so na turaga. Levu vei ira era sa leqa, levu vei ira era sa bale. Na matai ni so na yaca e keitou vakasokumuna mai, o Tamani Kaivuia, o Roko Drakadraka, Roko Nayaca, Roko Nausi, Roko Cagikula, Roko Vuna, Ulukula, kei Roko Tuabule, a Bilo. Roko Tuabilo. E? Qo e so na yaca ni turaga ragone era sema ki na vanua o Navuratau. E? A ya na yavusa eratou, dua vei iratou na yavusa mai Cikobia. O cei kila na karua ni yavusa? E? O cei kila na karua ni yavusa? Okay, vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai ena noda veiwasei tiko vei ira na gone ena yanuyanu totoka se na tikina o Cikobia ena yakavi vinaka nikua. Io. Sa qai tiko na karua ni yavusa, yavusa Koroidranu. E, na yavusa o Koroidranu. E va tale ga na nodratou mataqali. E, na mataqali o Koroidranu, mataqali o Qalaka, mataqali o Nakivekivea, kei na mataqali o Ra. E, vinaka, vinaka vakalevu. Io, bula vinaka Safira Ogden, donu vinaka, io. Dou bula mai Dubai, vinaka vakalevu, bula vinaka Aisea Rigamoto, Atonio Cavu, Loaloa, dou bula vinaka, io. Safaira era samaki na koro makawa, donu sara ga. Qo dua na ka eda vakauqeti ira kina na wekada e Viti, ke tiko beka so na noda koro makawa, ke rawa ni ra taqomaki me ra kakua ni vakacacani, me ra samaki, ka me isarasara. Me ra gole mada ga ni kina o ira sara ga na gone ga ni noda koro. Na ka sara ga eratou cakava na wekada mai Cikobia. Qo dua na ka eda vuli kina na veiyasai Viti, me so na gauna sa da dau nanumi ira tiko ga na vulagi saravanua, e? O, me ra lako mai na vulagi saravanua, me ra lako mai na vulagi saravanua. Tiko na kena vinaka ni rawa ni ra mai sauma na vakailavo me ra laki sarasara, e? Ia kevaka me samaki, me ra nodra ka ni vuli na gone, o, sa na totoka sara. E, totoka sara vakaoti. Na nodra isarasara o ira sara ga na gone ga ni vanua saka oqo. E a na va na yavusa ni ko mai Koroidranu. Ia, na yasana, na tikina, na yavusa tiko na mataqali o Ra, o ratou vakaitavi tiko, o ratou vaka me ratou matanivanua, e tukuni tiko ni o ratou na mataqali ko ratou a biuti Cikobia, me ratou a lako ina qele levu. E? Da qai raici kina ya ragone so na tukutuku makawa. E, na nodra veisokoyaki tu. So na gauna dau yaco so na veileti, era dau veivala vakataki ira, veivala vakaveitacini, ra veivala vakaveitamani. So sa qai tukuna, au sa lako, au sa biubiu. Ra sa qai vaqara tale dua na vanua me ra lako kina, e. Ia, dua gona ilawalawa ya, eratou qai mani biubiu me ratou gole ki yanuyanu o na qele levu. E, ko ratou na mataqali o Ra. Ia, ena itukutuku makawa me baleti Koroidranu, ena nodratou itukutuku makawa mai Cikobia, e tukuni gona kina ragone ni o nodratou vu na yacana o Matua. E tukuni lako sara mai na Kauvadra. Ko sa qai muri mai vaka ki Cakaudrove, e yaco sara o koya i Udu, Udu Point. Kila ni vuqa vei kemuni sa kila tiko na mape. Na gauna sa lako mai kina o Matua e yaco i Udu, sa tawa kece tu na vanua ya. Qo sega ni o koya dua ga, lako tiko vata kei ira na nona ilawalawa, e? Rawa ni tolu, va tiko se lima na nodra drua, e? Me ra muri vanua tiko mai, so ra lako tiko mai wai, ena nodra vaqara vanua. Yaco mai Udu ya, sa tawa kece tu na vanua ya. O ratou sa qai rai ni wai, o ratou sa qai raica ni ciri toka mai kina e dua na yanuyanu. Yanuyanu sara ga qo Cikobia. O ratou sa qai lako sara yani Cikobia, ia na gauna ratou sa yaco yani kina qo ratou na, ratou italanoa mai na yavusa Koroidranu, e sa ratou tiko oti mai kina na turaga ni Navuratau. E? Sa qai soli vei ratou na ucu i Cikobia i cake, koya ratou sarava tiko ya vei na mape, ko tiko kina o Vuninuku, me ratou sa qai lai vakaitikotiko kina. Koya sa qai yacana tiko ya o Koroidranu. E, totoka, e? Da qai raica ragone na yaca ni vanua, na bibi ni noda kila na noda itukutuku makawa ragone, ka bibi meda kila na vanua eda cavutu mai kina. Ia, dua tale na ka au via tukuna vei kemuni ragone, na bibi ni noda kila na noda kau kei na noda manumanu. E so vei kemuni o ni na tukuna, oi, na cava me keimami kila kina neimami manumanu, se neimami ika, se neimami kau? Ia, baleta qo ra gone, e ka eda kilai tani kina. E qo na ka o ira na noda qase makawa era dau tukuna qo, ira na noda manumanu, na noda kau vata kei na noda ika, e vaka tu me ra taqomaki keda tu. E taqomaki keda tu. Ia, mai dua na itukutuku makawa a kumuni mai Vuninuku, na koro Vuninuku, ratou na yavusa Koroidrano, e dua na turaga tukuna o koya ni nona ika na saku. E, ko na sarava sara mada yani qo. E, vakatulou saka tiko yani ki vei iratou na yavusa Koroidrano ena koro Vuninuku, mai Cikobia, so na kaya tiko, o io, na au sa rogoca oti na saku. Qo ra gone, qo na kena itawa. E, ko e na ika qo na saku, ko dua yacana tiko na swordfish. E, swordfish, e qo na ucuna qo, ka momo totoka, e. Ia, kemuni kila ra gone, ni levu tu na veimataqali saku. E levu na kena veimataqali. Matai, na saku vorawaqa, saku laya, saku lele, saku ni liwalala, saku loa, vata kei na saku saisai. Ia, ia na levu ni veimataqali saku era kila tu na noda qase. E, ia qo na nodratou ika ena koro o Vuninuku. Vakabula sara tiko vei iratou kece na sema tiko mai ena koro Vuninuku, vei kemuni na veiwekani sema vakadra e Vuninuku, vei kemuni ra gone, qo na nomudou ika. Kevaka e tukuna na noqu ika na saku, qo sara ga na kena ibulibuli. E, ia era dau tukuna gona na saku vorawaqa, e tukuni gona ni vakadua bula na kena vakatamera baleta ni era rawa sara ga ni voroka na waqa. Qo so na tamani saku lelevu. E, koya na yacana, yacana sara ga kina saku vorowaqa. E, era rawa ni voroka na waqa. E na kena vakaitamera. E, qo e so na itukutuku makawa vakasokumuna mai, ka bibi gona kina ra gone ni o ira na noda qase, vaka qo eratou mai Vuninuku, mai Cikobia, eratou sema sara tiko ga kina ika totoka qo na saku. Lako tale tiko ga mai kina vasavasa vakaviti ya, vaka e siri na saku. Vaka e siri na saku. Qo sara ga e na kena veimataqali. E? Tiko tale ga kina na ka me baleta na ika qo na saku, e dua na ika e kunei vakalevu ena waitui loa. E? Da marau gona kina ni tiko na saku oqo me itukutuku tu, tukutuku ni gauna makawa me yacova mai na gauna nikua. Qo na ka da vulica tiko ra gone, vei kemuni ra gone. Sega wale ga ni kemuni na gone ni Cikobia, kemuni tale ga na gone na veiyasai Viti ni vakarorogo tiko mai nikua, dua na ka bibi mo ni dau vola tale ga nomuni itukutuku vaqo, e ra gone, tarovi ta vata kina. Na cava noqu ika? Se ta, tarogi ta mada e liu, ta ta dua me kila. E, tarogi ta, ta, na cava noqu ika? Se na cava noqu kau? Na cava na noqu manumanu? E? Na dua me kila o ta, ke sega ni kila o ta. Io, sa dua na leqa levu ta. E, dodonu o ta me kila, e? Kevaka sega ni kila o ta, tarogi na. Na tale ga dodonu me kila. Me ka ni veitalanoa qo vei keda loma ni vale, e ra gone. Me da kila na noda ika. Qo na ika na saku. Qo na nodratou kau, na kau na nokonoko. So na vanua era vakatokai na cau, so tale na vanua era vakatokai na velau. E vaka toka qo na bulibuli ni kau qo na nokonoko. Kena vavalagi era dau kaya tale ga na ironwood, dua toka na kau kaukaua. So na kau qo na nokonoko dau caka mai kina so na noda yaya vakaviti, dau vakayagataki sara ga vakalevu ni kau kaukaua, dau tubu vakalevu e bati ni baravi. E? Laveliga mada ke o sa raica na kau qo na nokonoko. E? Kevaka o tiko mai kina oya, dua na yaca ni gaunisala ya na Nokonoko. E? O keitou gole mada i Nokonoko. Vakacava na Velau, Velau Drive, mai Kinoya. E, ke gone ni Kinoya, vakabula sara tiko yani vei kemuni na sema tiko mai Kinoya. Io, e, qo na yaca kece ni gaunisala ya, era vakayaca tiko na yaca na kau. E, na kau kecekece qo. Na cau se velau. E, vaka toka na kedra bubu. E, na nodratou kau na wekada mai na koro Vuninuku, mai Cikobia, ena yavusa o Koroidranu. E, totoka vakaoti na noda raica eso na itukutuku vaka qo eda veiwasei tiko kina ena siga vinaka nikua. Ia vakacava na nodratou manumanu? Ia, nodratou manumanu qo na yabaki sa oti ra gone, au vakasokumuna mai eso na itukutuku me baleta na manumanu oqo, na kaisau se kikau. E, na kikau, dou kilai tiko na kau, na manumanu cava na kikau. Ia, ra gone, levu tale tu ga na yacana. E, kikau, se na kaisau, se na kitou, se na kai sevau. Da qai raica kina so na manumanu vaqo, levu tu na yacana, right? Ia na kena yacana vakaperitania na Fiji Wattled Honeyeater. Fiji Wattled Honeyeater. E qo ra gone na nodratou manumanu na yavusa o Koroidranu ena koro Vuninuku, e. Da qai raica kina qo na nodratou sema i vanua ena manumanu na kikau, ena nodratou sema lesu tale ki wai ena manumanu se na ika na saku, ka qai vaka tale ga kina na nodratou kau na nokonoko. E a ra gone e dua na ka bibi au vinakata meu vakatulou saka tiko ena yavusa Koroidranu mai Cikobia, noqu vakavinavinaka ni rawa ni da mai veitalanoa kina na yakavi vinaka nikua, me da kila kina na noda itukutuku makawa. Se vakacava ra gone? Qo e dua na gone yalewa au via vakabula kina vua, o Tarusila. Kevaka e dua beka na kilai Tarusila, koya e gone yalewa ni Lomanikoro mai Bua. Au taleitaka na ka e cakava o koya. Qo beka dua na ka e dodonu me da cakava kece ra gone. Se vakacava Tinaite, Marau Bole, vakarorogo tiko mai nikua, vaka tale ga kina Jacob mai Ono, kei John Tivikea, vei ira na gone ni Cikobia, ke rawa ni ra cakava na ka oqo. E dua na ka cakava o Tarusila, o koya cakava e dua na nona mape, qai biuta koya na nona koro, sa qai biuta koya oqo na nona manumanu. E dua koya na nona manumanu tale ga na kaisau. Tautauvata kei ratou mai Koroidranu, mai Cikobia, mai na koro Vuninuku. Raica qo, na nona ika o koya na beleti, vata kei na nona kau na yasi. Vinaka vakalevu Tarusila, kevaka e dua beka kilai Tarusila, se rau veiwekani beka, Tarusila e marama ni Lomanikoro, ni tikina o Bua, na yasana o Bua, ena siga vinaka nikua au marautaka niu raica na nona itukutuku ni biuta oqo, e vaka toka e dua na mape se dua na italanoa, e. Ka bibi vei keda na itubutubu, ke rawa ni da cakava vaqo vei ira na luveda. Me rawa ni ra kila tiko sara, kila na nodra yaca ni koro, na nodra yasana, na nodra tikina, na nodra kau, na nodra manumanu kei na nodra ika. Qo e dua na itukutuku rogorogo vinaka, da rawa ni da raica ra gone ni ka e duatani kina o keda na iTaukei. Tu vaqo na noda italanoa makawa. Noda italanoa makawa. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia, se bera ni da biubiu me da gole ena qele levu, au nanuma me da raica mada eso na mata ni wekada era tiko mai Cikobia. Da vakabula mada qo vei ira na wekada mai Cikobia, so na itaba au kunea na ivolamata, au kila na turaga e duri tiko e yasana matau qo, au a vakasamataka na noqu a gole i Cikobia na 1997 kei na 98, au a sa donui koya kina, koya turaga ni koro tiko mai Cikobia ena gauna ya. Au vakabula sara tiko vei koya, kevaka e dua na ga na gauna ke so vei kemuni o ni sarava na itaba oqo, ka o ni raici koya kina, au kerekere mo ni qai vakabula vei koya. Ka tukuna vua niu loloma sara tu yani vua. Qo tale eso na veiwekani ena yanuyanu o Cikobia, gole sara tiko ena vakabula vei ira kece sara, vinaka, vinaka vakalevu na veisemati tiko mai vakaveiwekani ena siga vinaka nikua. Qo eso na itaba au kunea na ivolamata vei ira na wekada mai Cikobia, ka rawa ni da vakabula kina vei ira ena gauna oqo. Va tiko na koro mai Cikobia, na koro Nalele, Vuninuku, Nautovatu vata kei Vatulele. E? Qo so na itaba kau nuitaka ni nikua eda na gade sara ki Cikobia, da marautaka ni so na italanoa makawa au sa tukuna tiko yani ya, ni rawa ni da semata kina na veiwekani. Na veiwekani gole vaka ki Cakaudrove, na veiwekani gole vaka ki Macuata, kei na veiwekani e gole tale tiko ena vanua o Nakauvadra ena so na italanoa makawa, e? Ia da vakabula sara tiko qo vei ira kece na wekada era sema tiko vakadra ki Cikobia, au marautaka ni rawa kina vei keda me da semata tiko na veiwekani. Ia na marama qo e taba tiko qo, na marama na tina i, na taciqu o Marau, Marau Bole, ka tiko qo mai Okaladi, vaka tale ga kina o Aseri Douglas, Marau Douglas, vinaka vakalevu na vuvale na Douglas, ni dabe tiko qo na marama tinadratou ena nona sema tiko ki na vanua na koro Namara mai Labasa. E a tale dua na isema rawa ni tukuna ra gone vei ira na veiwekani mai Cikobia, e levu vei ira era sa mai tu ena Mara e Labasa, ena nodra sa mai veiqaravi tu vakavuli, levu tale ga sa ra mai cakacaka e Labasa, ka sa ra mai vakoro tu kina ena dua na gauna balavu. Ia koya kina levu kina na gone ni Cikobia, e levu e sa ra sema tiko ga ki Labasa, vakauasivi na Mara baleta qo na vanua era sa ra mai vakaitikotiko kina. E a dua na ka e talei kina na noda mai veitalanoa tiko nikua me baleta na yanuyanu totoka oqo o Naqelelevu. Io, ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, sa gole tiko yani qo na Vakabula kei na noda itukuni. Ia, mai Cikobia eda na gole sara qo ki Naqelelevu. Vakabula sara qo vei ira kece na sema tiko mai Naqelelevu. Io, isa. Vinaka, vinaka vakalevu Kalisi Ratuara. Io, isa. O Merelesita Diwaliwali. Merelesita Diwaliwali, Mrs Douglas, na tina i Aseri Douglas, tina i Mike Douglas, vaka tale ga kina na tina i Marau Bole Douglas, e? Ia, da marau vakalevu ni tiko na sema vakaveiwekani. Bulabula vinaka tiko qo koya. Kevaka e dua e sema tiko vei koya qo i Labasa ena yakavi vinaka nikua, ni qai vakaraitaka vua na kena itaba ni wasei tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi kei na veisusu vinaka kei vei iratou na luvemuni mai i Cikobia. Eratou sa mai cakacaka vinaka tu, sa ratou rawata tale ga na nodratou bula ena gauna vinaka nikua. Ia, meda sa na gole sara yani qo ragone ki Naqelelevu. Da na gole qo ki Naqelelevu, qo na mape kei Viti, e qo Vanua Levu, tiko qo Taveuni, e qo Cikobia. Da siro somi vaqo me gole vaka ki na icabecaba ni siga, tiko kina na yanuyanu qo o Naqelelevu. Na kena yacana vakaperitania, dau tukuni tiko na Ringold Isles. Ringold Isles. Baleta na Ringold Isles ya, ragone, tiko kecekece kina ratou na yaca ni vanua kece au sa cavuta tiko yani ya. Yanuyanu o Vetaua, yanuyanu o Nukubasaga, o Nukupereti, o Nukusemanu. Da qai raica ragone na yaca ni vanua kece qo vaka ra yaca tu vaka-Polinisia, e? Ia, au via kaya vei kemuni ragone, na yanuyanu o Cikobia kei na yanuyanu o Naqelelevu rau vaka rau sema tiko ki Futuna. E qo, o Futuna e toka ena icabecabe ni siga kei Samoa. Raica qo, toka qo Futuna. O Futuna qo, se na vualiku kei Viti, o Futuna qo, vosoti au, e tiko na idromudromu ni siga. Vosoti au, Samoa tiko na icabecabe ni siga. Na west of Samoa, e? So this is Futuna and this is Uvea. Qai tukuni gona ragone, na yanuyanu mai Futuna, dau tiko kina so na nodra italanoa makawa. Era dau cavuti Cikobia tiko. Raica? Era dau cavuti Cikobia. Baleta ni so na nodra qase na gauna makawa, era gole mai ra mai tu i Cikobia. So tale ga ra dau lai qoli, gauna sa ra sega ni suka lesu tale kina me ra kuitaki ira mai na wai, kuitaki ira sara ga mai, donui ira sara ga i Cikobia. So sa ra qai dau mai qaravi tu i Cikobia, oti sa ra qai dau kau lesu. So tale ga vei ira ragone ra mai tu tale ga ena yanuyanu o Naqelelevu. Da qai raica ragone, na veivanua kecekece qo ra veiwekani tu. Ra veiwekani tu. Da qai rogoca ya so na yaca ni vanua ya, raica, Nukupereti, Nukusemanu. E yaca tu vaka-Polinisia, e? Baleta gona o ira na wekada mai Futuna, era sa mai vaqele tale tu ga ena yanuyanu o Naqelelevu. Da raica mada yani qo so na kena iyaloyalo, qo, toka qo Udu Poidi, sa qai toka qo Naqelelevu. Raica qo na yanuyanu o Naqelelevu. Dua toka na cakau vakaitamera, e vakavolita tu na yanuyanu qo o Naqelelevu. O Naqelelevu, e dredre me dau kunei na yanuyanu qo. E tukuni ni 1643, e tukuni ya na sa cavuti kina na yanuyanu, sega ni o Naqelelevu, na yanuyanu o Nukubasaga. Era takosova na waqa na kai valagi, era qai raica ni toka e dua na yanuyanu ya o Nukubasaga, yanuyanu lala. 1846, e tukuni kina na ivola tukutuku ni ira vavalagi ko ra gole mai, era le 10 wale ga era kune tiko na yanuyanu qo, 10 na ra tiko na yanuyanu Naqelelevu. E 1911, na dua na turaga bete ni lotu Katolika a volavola vei Mr Hocquard, koya e vakaitavi tiko na matanitu vakalou ena 1911. A vola gona kina, qai cavuta kina na turaga bete ni lotu Katolika qo na yaca na yanuyanu qo o Naqelelevu. E levu ira na wekada era tiko Naqelelevu era lotu Katolika, koya na vuna era laki tiko kina mai Fatima, e Wairiki mai Taveuni, me yacova mai na gauna nikua, e. Ia na gauna oqo e tukuni iratou na vuvale nei Mikaloga, e dau kacikacivaki beka na retio na turaga oqo, na 2015, eratou sa toki kina vakavuvale ka ratou sa laki tawana tiko na yanuyanu oqo na Qele Levu. Eda raica mada oqo sa na kena ibulibuli na yanuyanu oqo. Ni via raica, raica oqo. Oqo na yanuyanu o na Qele Levu. E dredre toka, dua na gauna balavu me da curu mai na icurucuru ni cakau e daku ni tuba me da qai yaco yani yanuyanu. Yanuyanu yawa toka, riba yawa, e? Me da qai yacova yani. E dua na yasana oqo e Nukuvulavula, dua tale na yasa ni yanuyanu oqo ragone e yanuyanu cule. Vata oqo na kena irairai, vanua rairai vinaka, vanua sautu. Levu tale ga kina ugavule, levu kina ika, na manumanu, toka tale ga kina e dua na tobu ika, keitou a kunea kina tobu ni vonu. Levu tu kina vonu ra tu kina, e? Raica oqo e so vei ira na wekada ra laki sisili tu oqo ena baravi kei na Qele Levu. Ko oqo na yasana ena vualiku ni yanuyanu, e yanuyanu cule. Yanuyanu cule, se na yacana vakaperitania ra oqo na coral atoll. It's a coral atoll. Era tikova ga na wekada o ira na wekada mai na Qele Levu na vanua ko tiko kina na veinukunuku, e. Ko na veivanua kecekece oqo e vaka ra lala tu. E, rairai vinaka, e, da qai raica oqo dua na turaga oqo e sisili toka ena vanua oqo, totoka vakaoti na kena irairai. Au bau kalougata sara na 1998, keitou a lai butuka sara kina na yanuyanu oqo. Sega, 97, sa 97. Au lako vata kei iratou na neitou ilawalawa, e, mai Varanise vata kei New Caledonia. Eratou a gole mai kina, e, Doctor Christophe San, o John Uecho, o John, io. Io, ratou na lewe ni timi mai New Caledonia, ka keitou lai vakekeli gona kina na vanua oqo. Ia na neitou laki vakekeli, ka keitou mapetaka e so na vanua oqo ragone, keitou qai raica gona kina e so na koro makawa. E, raica gona, raica na kena rairai vinaka, e, totoka vakaoti qo na kena cakau, te, vakaciri maravu vinaka tu na vanua oqo, rawa ni da sisili kina, levu kina na vivili, qo na cakau ka lako sara ga mai Waitui qo. E, qo na kena, se toka qo na kena ua. Ia, a neitou vakekeli ragone, keitou qai raica gona kina na vanua oqo, koya toka qo na Evo, qo na koro makawa koya tou, ia, tawani ena gauna makawa. Ia, au qai raica na dua na kena itukutuku makawa, ni na yaca ni koro mai na Qele Levu na yaca makawa o Nalutu. E, na yaca ni koro Nalutu. Ka tiko mai kina ena yanuyanu oqo na Qele Levu. Ia na Evo e dua na koro makawa. Ena neitou lako gona kina, e voleka ni 18 na veikoro makawa keitou rawa ni kunea rawa. Tiko kina so na ibulubulu, tiko kina so na nodra idrodro. E totoka ni da qai raica oqo e so na veivanua oqo ragone ena yanuyanu o na Qele Levu. E, yanuyanu na Qele Levu. Totoka vakaoti ni da laki butuka, kevaka o ni rawa ni gade kina dua na gauna, so ra kauta tiko beka na nodra iota se na nodra waqa me ra laki sarasara kina. Ia, raica na mape sara oqo, da raica oqo, oqo na ka era bulia o ira na noda qase. Raica oqo, oqo vaka me nodra idrodro. E, oqo na nodra idrodro. Tukuni tiko na yaca ni nodra idrodro oqo, Koro na Uli. Koro na Uli. Ena 1998 ena neitou a gade i na Qele Levu ragone, a qai vakatarogi kina e dua na turaga o Sebastiano Lilicama. Sebastiano Lilicama. Kevaka e tiko beka e dua ena yakavi vinaka nikua e veiwekani kei Sebastiano Lilicama, au kila ni sa na vakacegu beka na gauna oqo, vakabula sara tiko yani vei kemuni ena tiki ni gauna oqo. E tukuni gona kina na kena mai tawani o na Qele Levu, e tukuni ni ra gole mai Cikobia. E, ra gole mai Cikobia, e dua na turaga a lako mai Cikobia na yacana o Mana Oneata. Ia e tukuni na turaga oqo Mana Oneata, ena nona lako i Cikobia, ena nona laki tiko voli mai kea, o koya a gole ga yani mai Laucala mai Cakaudrove. Ena gauna oqo ragone, o na Qele Levu, o koya e volai tiko i Laucala ena yasana o Cakaudrove. Ia o Mana Oneata oqo ragone, na luvena o Irinibuno. Irinibuno oqo ko sa qai lai vakaitikotiko tale ga e Cikobia. Ia qai tukuni gona ni o Irinibuno vata kei ratou na luvena, ratou sa qai nanuma me ratou biubiu mai Cikobia, me ratou gole mai na Qele Levu. Ia nodratou yaco mai na Qele Levu, sa tawa tiko o na Qele Levu. Eratou sa qai mai vakaitikotiko ena dua na koro makawa, na yacana o Nabenu Ciwai. Nabenu Ciwai. Ia na nodratou mai tiko voli kea baleta ni sa tawa tiko na vanua o na koro makawa oqo na Evo, se na koro o Nalutu, sa qai yaco dua na veivala. Kila ni sa tawa tiko mai na koro, qai yaco mai so na vulagi, ena yaco na gauna ena yaco kina na vala. Ena yaco kina na vala. Qai yaco dua na ivalu, o ratou na qai muri mai qo, ko ratou o ira ni Buno, eratou sa qai vala kei iratou na sa tiko makawa na Qelelevu. O ira na lewe ni koro na Qelelevu, ratou sa qai dro ki Koroinauli. Ko Koroinauli gona qo, ko tiko qo, ko nodratou koro makawa, ko tiko ena taudaku ni koro qo i muri. Eratou qai dro i muri, ko na vanua qo ratou sa qai tawana ko ratou na qai muri yani. Ya na itukutuku keitou a vakasokumuna mai ena 1998. Sa ratou qai dro ratou na tiko makawa i kea, na koro makawa Koroinauli, o ira ni Buno, o ratou sa qai mai tikova na nodratou koro ko ratou na dro ya. Ya sa na italanoa makawa. Na italanoa tale ga qo qai sema vata kei na dua na turaga ni Niusiladi, na yacana o Bruce Biggs. O Bruce Biggs ena 1975, o koya tale ga a vakasokumuna so na italanoa makawa. E a butuki Cikobia tale ga o koya, a lako tale ga o koya i na Qelelevu. Lako tale ga o koya i kea, lai vakasokumuna mai o koya so na italanoa. Ena nona tiko voli mai na Qelelevu, qai rogoca gona o koya ni a dua na turaga levu, na yacana o Sau Matawalu. Sau Mataiwalu. Soti au, Sau Mataiwalu. E tukuni gona na italanoa makawa ya ni o koya e a vu ga yani mai Verata. Raica ya dua tale na italanoa. Da qai raica kina na italanoa makawa ra gone ka bibi, e? Io. Tukuni o koya ni a vu ga mai o koya mai Verata, o koya a matai ni turaga e a raici Ciko, i vosoti au, na Qelelevu. Ia na nona biubiu mai Cikobia sa qai takoso o koya i na Qelelevu, sa qai lai vakaitikotiko i kea. Ia na veitukutuku makawa tale keitou qai kunea, o Sau Mataiwalu, na nona ulumatua o Tui Agaifo. Ia da raica tiko mada ga qo na yaca qo, e? Na yaca e vaka toka na yaca ni o ira na wekada mai Futuna. O Tui Agaifo ko sa qai tukuni gona ni a kunei Futuna. Lesu tale ni talanoa qo na yanuyanu o Futuna ko da sarava tiko ya. Vata kei dua na tacina. Eratou a lako kina, oti ya ratou qai lesu tale mai na Qelelevu. Vata kei na tacina o Vakaovea. Ia na yacana o Vakaovea. Ia na itukutuku tale ga keitou kunea mai na 1998 kei na italanoa makawa ni Bruce Biggs, qai tukuni kina o Vakaovea, o koya e sema tiko ki Vunicau mai Laucala. E? Qai raica kina na veiwekani voleka e tiko na maliwa kei Cikobia, na Qelelevu vata kei Futuna. Sega tale ga ni guileca kina e yanuyanu o Laucala mai Cakaudrove. E, totoka vakaoti, vakabula sara tiko yani vei kemuni na sema tiko mai na yanuyanu o Laucala, kevaka e rogo tiko yani na italanoa ena bogi vinaka nikua, au nuitaka ni o ni marautaka na noda itukuni. Au kila ni sa voleka sara tiko ni oti qo na noda tukuni ra gone. Ia, au nuitaka ni o ni taleitaka na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Laveliga ke o taleitaka na veitalanoa caka tiko qo. Ia, o, vinaka, sa raica na ligamu. Vinaka, vinaka vakalevu. Raica, levu sara na ka da vulica ra gone me baleti Cikobia vata kei na Qelelevu. E, vei kemuni kece na gone sema tiko vakadra i Cikobia kei na Qelelevu, au sa vakabula tiko yani vei kemuni ena tikina gona oqo. Ia, ni mai cava ga na noda italanoa, me dua ga na noda italanoa lekaleka ni bera ni mai cava na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua, e? Ia, au na biuta toka qo na mape qo kei Vanua Levu, kei Viti Levu, da rawa ni sarava toka na yanuyanu na Qelelevu, e? Rairai vinaka dina na vanua oqo, au nuitaka ni o ni na taleitaka me da vulica vata kece na veivanua me baleti Viti, Viti Levu, Vanua Levu, wili kina qo o na Qelelevu, ko na yanuyanu qo eda vulica tiko nikua. Ia, na italanoa au gadreva me da, noda itukuni, me cava kina na noda italanoa qo, na italanoa me baleti Ratoa vata kei Ravasua. E, o Ratoa vata kei Ravasua. Ni vakarorogo sara tiko mai ra gone, ni sa rogoca tiko mai na noqu italanoa. E? Okei, qo me na vakacavari kina na noda veitalanoa nikua, au na vakaraitaka toka mada yani qo na yanuyanu na Qelelevu, e? Me da saravi na Qelelevu toka yani, ni da qai rogo italanoa toka, e? Tiko kina ena dua na gauna makawa sara. Tiko kina e dua na tama ni toa vakaitamera. Ke levu tale tu ira na nona ilawalawa, era dau lako wavoki tiko ena nodra yanuyanu totoka, ena nodra dau vaqara kakana. Ia, o ira na toa oqo era tiko voli ga na nodra yanuyanu. Ia, dua na siga sa tukuna sara na nodra iliuliu. Na nodra iliuliu oqo ra gone na yacana o Toatoa Tavaio. E? Cavuta? Toatoa Tavaio. Kemuni rawa ni ra cavuta ya na se na yaca ni toa levu qo? Toatoa Tavaio. E? Gauna tukuni kina o na Toatoa Tavaio, ko tale cavuta tale ga mai, e? Tukuna na yaca ni toa o Toatoa Tavaio. E? O cei tale? Naka, Toatoa Tavaio. Dua na siga sa tukuna sara o Toatoa Tavaio me ra sa gole mada yani ki cakau. Me ra laki vaqara vivili kei na so tale na kakana, ra kana vinaka era tu ena dela ni cakau. Ia, rai sara toka mo ra vasua. Sa raici ira na ilawalawa toa, sa ra vuka yani. E dicarcara toka na mate ni siga ya. Liutaki ira toka yani o Toatoa Tavaio. Yaco sara yani o ira, na nodra sa raica ga o ira vaqo na cakau qo ni cere vinaka toka. Era sa tekivu me ra sa vakaraica na veikakana eso. E so na vivili, era sa tekivu kanakana o ira. Tamani toa qo. Liutaki ira tiko Toatoa Tavaio kei ira na nodra ilawalawa. Rai toka mo ra vasua, dua na ka na nodra rarawa toka, koya sa lako sara mai qo o Toatoa Tavaio kei iratou na nona ilawalawa, me ratou sara mai kania na kakana e dodonu me keimami na tiko ena dela ni cakau. Sega ni ra via kauaitaka o ira na qele ni toa qo, ra tabaka ga o ira na kana. Ra kana, ra kana, ra kana, sa sini na ketedra. Ra sega mada ga ni ra vakasamataka me ra bau biuta toka eso me kedra o ira na ika kei ira tale ga na vivili era tu ena dela ni cakau ya. Liutaki ira toka o Toatoa Tavaio, tamatamani toa levu qo, na levu ni nona kana sa sini tu na ketena. Dua sara ga na nona vuki cala ya, qai butuka yani o koya na gusu ni dua na vasua. Qai sogota na gusuna na vasua. Cava sa qai cakava o Ratoa? E? Sa qai vinakata o Ratoa me sere na yavana. Sa qai tagi tiko o Toatoa Tavaio. E kaci tiko o koya, "Isa ra vasua, isa ra vasua, biuta mada na yavaqu meu lako." Sa tekivu ua mai na vanua. Sa ua mai na vanua, sa yaco e yavana. Ua mai na vanua, sa yaco e duru. Sega ga ni laiva na yavana o Ravasua. Kaya toka ga mai o Ravasua, "Sa, keimami tiko voli qo i cakau, ni gole sara mai na qele ni toa kocokoco qo, mo ni mai kania na keimami magiti. Sa dua na ka o kemuni, dodonu mo ni tiko mai vanua, tiko mai kina kemuni kakana." Kaya sara o Toatoa Tavaio, "Sega, keimami sa via kana. Keimami sa rai mai vaqo e dela ni cakau, sa sinai tu kina na sasalu. Keimami sa via mai kana." Kaya sara toka o Ravasua, "Nikua o ni na kila kina na nomuni cala. Au na vesuka toka na yavamu Toatoa Tavaio, meu vakatavulici iko mo ni kakua ni dau kocokoco. Kemuni na qele ni toa qo, dodonu mo ni tiko ga mai yanuyanu. Sega ni dodonu mo ni gole mai wai se gole mai cakau." Tagi toka o Toatoa Tavaio, "Toatoa Tavaio, Toatoa Tavaio." Na levu ni nona rarawa o ira na vo ni toa sa ra kaci tiko mai ni sa ua tiko mai na vanua. Sa yaco mai duruna. Sa toso cake mai. Sa yaco mai sagana. Sa lako cake mai. Sa toso cake tiko ga mai, toso cake tiko ga mai, toso cake tiko ga mai. Sa vuka tiko na yalona. Sa kerekere tiko ga o Toatoa Tavaio. Kerekere tiko o koya. "Isa Ravasua, isa Ravasua. Kerekere mo biuti au, kerekere mo biuti au." Sa toso cake tiko ga mai na ua. Sa lako mai serena. Kaya toka ga Ravasua, "Nikua, Toatoa Tavaio, mo vuli kina, kakua ni dau kocokoco. Tukuna vei iratou na qele ni toa ni mo vakamurimuri tiko mai qo, ni kana ga mai vanua. Biuti keimami tiko qo na tiko i cakau, me qo na keimami kakana." Sa lako cake tiko na ua. Sa qai yaco i vei? Yaco i vei na wai? Sa lako i serena. Sa lako cake tiko ga mai na ua. O Ravasua vatoka ga qo. Qamu toka, qamu toka o Ravasua na yava i Toatoa Tavaio. Sa vatoka ga qo na domo i Toatoa Tavaio. "Isa, kerekere meu bula, kerekere meu bula." O ira na vo ni nona itokani, iratou na vo ni qele ni toa sa ra dui dro. Sa ra lako, sa ra qai lai tu mai veiyanuyanu, sa qai kaci tiko mai. "Toatoa Tavaio, Toatoa Tavaio." Bau kaya o Ravasua me bau tadola na gusuna, sega vakadua. Kaya toka ga o koya, "Nikua mo vuli kina, kakua na kocokoco." Era mo na dua na ka da vulica nikua, e? E yaco i vei na wai? E yaco i domona. Kerekere toka ga o Toatoa Tavaio. "Kerekere Ravasua, sereka na yavaqu meu lako. Au sa na vuli mai na noqu cala. Au na sega tale vakadua ni kauti ira mai na noqu qele ni toa me ra mai kania na sasalu e dela ni cakau. Oqo na kemuni na tiko i ke. Ka sa ra toka ra vakasua. Au sa raici iko tiko na veigauna kece dau kauti ira tiko mai na nomu ilawalawa. Au na sega ni sereki iko nikua o na vuli kina. Sa qai lako cake tiko ga mai. Sa yaco i vei? Yaco i vei na wai? Sa yaco i ke. E? Yaco sara ga na nona igalegale. E, qo na galegale, e? Yaco i ke na wai. E a tagi tiko ga o Toto Tavaio. Toto Tavaio, Toto Tavaio. O ira na nona ilawalawa mai vanua. E, sa kerekere ra vakasua mo vakabulai koya. Ka toka ga ra vakasua. O na vuli mai na nomu cala. Na cava sa qai yaco, ragone? Sa qai yaco. Ra vakasua sega ni sereki koya. A qai lako cake mai na ua, yaco i ke. O ira na vo ni to mai yanuyanu sa ra tagi, sa ra tagi. Toto Tavaio, Toto Tavaio. Kerekere ra vakasua, sereki koya mai, sereki koya mai. Sega vakadua. Qamu toka ga o ra vakasua. Ka toka ga mai ra vakasua, nikua o na vuli mai na nomu cala. Cava sa qai yaco? Na ua sa lako cake tiko ga. Sa lako cake tiko ga. Sa lako cake tiko ga. Na cava sa qai yaco, ragone? Qai luvu o Toto Tavaio. E a dua na italanoa, ragone, meu talanoataka me yacova tiko ga nikua. O ni na dau rogoca o ira na toa. Na gauna sa ua mai kina na vanua, na cava era na tagica tiko? Era rogo tiko mai na, cavuta mai cake. Toto Tavaio, Toto Tavaio. Ia, mai na gauna makawa ya me yacova mai nikua, era se dau tagi tiko ga na toa na gauna e ua mai kina na vanua. E, rogoca ya, ya na nomuni italanoa, ragone, ena siga vinaka nikua na italanoa o ra toa kei ra vakasua. Ia, au nuitaka ni o ni taleitaka na noda itukuni nikua, ragone. Au vakavinavinaka na nomuni sema mai ena noda italanoa, tukuni me baleti na cikobia kei na qele levu. Eda marautaka ni da gade sara tiko na vanua vakaturaga o yasana o Macuata. Au nuitaka ni o ni marautaka na noda veitalanoa nikua, ragone, ena noda vulica tiko na veivanua kecekece qo eda sa mai rogoca tiko ya. Au nuitaka ni o ni taleitaka. Ena macawa ka tu mai, eda na gade tiko kina ki na tikina o, o cei kila na tikina? Tikina o cei eda na gade kina macawa mai qo? E, tukuni tiko ya, da vakamuria tiko na a ba ca. E, ba, bua, ca, cakaudrove, nikua, ca, cikobia, kena ikava, o cei? O Dama. E? Kena ikava, o Dama. E, macawa mai qo, vei kemuni kece na sema tiko ena vanua vakaturaga o Dama, au nuitaka ni o ni na sema lesu tale mai ena Siga Tabu mai qo. Gauna vata ga qo ena 5 na kaloko ena yakavi. Vakavinavinaka vei kemuni ragone na nomuni sema mai nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo ena noda itukuni, ena noda gade i cikobia, ena noda gade na qele levu, eda rogoca kina so na italanoa makawa, ka vaka tale ga kina na noda itukuni, na itukuni kei cei? O cei na manumanu vakatabana ko dau vuka wavoki tiko, tagitagi tiko, Toto Tavaio? Ra toa. O cei a qamuta na yavana? Ra vasua. E, ra vasua. Ra toa vata kei ra vasua. Ya na noda itukuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu ragone ena noda sema mai na noda itukuni nikua. Vakavinavinaka kina vakalevu. Eda na qai sema tale tiko ga mai ena macawa ka tu mai ena noda na gade tiko i Dama. Tikina vakaturaga o Dama ena yasana o Bua. Sa vakamoce tiko yani vei kemuni ragone, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo mai, au marautaka na nomuni vakarorogo kei Ta vata kei Na, kei ira na nomuni itokani, kevaka o ni gone ni cikobia se gone na qele levu, sa vakabula tiko yani vei kemuni, au nuitaka ni o ni taleitaka na noda italanoa kei na tukuni nikua. Sa vakamoce tiko yani vei kemuni, ni kalougata tiko na nomuni sa tekivu tale na nomuni vuli, au nuitaka ni o ni sa taleitaka na nomuni lesu tale, ni qaqarauni tiko, baleta na mate qo na COVID se dewa tiko ga. Tiko tale ga na noda vakanananu vei ira na lewe ni timi ni Viti eratou tiko voli qo mai Vancouver mai Canada. Vakanuinui vinaka ni ra na rawata na qaqa mai Vancouver. Vinaka vakalevu ragone, au sa vakamoce yani, ni moce mada.